Umongameli Ramaphosa uthi kubalulekile ukuba uluntu lwehlabathi lusebenzisane neRussia neUkraine kwinzame zokudala imeko yokuba la mazwe achebane induma. We will see the effects of this conflict on many parts of our economy and in the daily lives of our people. And that is why it is important that this conflict should be mediated, should be negotiated to an end as quickly as possible. We don't need it. Nobody benefits from war, and that war must come to an end soon and soonest. Umongameli uthi ngethuba esidla imbadu ngomnxeba nomongameli Volodymyr Putin waseRussia, le nkokeli yaseRussia ithi ibona inhlantsana yethemba lokuphela kolungquzulwano. Umongameli Ramaphosa umemelele kwizizwe ezimanyeneyo ukuba zizifaka ezitshone kolu lwabhice. Ekuqukela kuqoqosho lweli urhwaphilizo nefuthe lentsholongwane iCovid-19, Umongameli Ramaphosa uthe lube khona uhlumo nangona lungayanga kude kuyaphi. Even as we expect 2.1% growth this year, it is far below the levels that we need. We need growth levels of 5% and above. It is not enough to turn the tide on unemployment and to lift millions of South Africans out of poverty and to begin to earnestly address the problem of inequality in our country. Umongameli Ramaphosa uthulela umnqwazi 91 neyasekwa Investec Asset Management uyicela umngeni ukuba ifake isandla ekudaleni izithuba zomsebenzi ngokodwa kumlisela nomthinjana.